Amangba purtem ajak dangi, asen kümnüdakba Yisu Khrista temeim salem mezüngbuba metetdaktsür. Tanü ya asen Dimapur Hao Baptist Arogo asoshi kanga dang tongtibang sentong ka lir. Aser tamalen asenok metetdaktsüba ama, tanü ya Mr. S. Wati, Principal, Discipleship Bible College, pa ordination sentong agir. Anungji iba ordination sentong nung atentsü asoshi amangba purtem ajak kanga dang pelashishia agizükba ibaji mezüngbuba metetdaktsür. Asenoki iba sentong ya tenzüka maodang nüngdak kar tama metet pelaner. Taoba mapang nunga metetdaktsüogo, asenok taba Women Ministry Annual General Meeting 12 November anogo nung lir, aser ibaji asenok Multipurpose Hall, Tangkan Main Church anasa Multipurpose Hall, idakji 9baji nungi tenzüktsü. Anungji arogotsürtem ajak iba meeting nung arua kia tentsü asoshi metetdaktsür. Tanabuba nung council members parnok, ordination council members parnok nisung pungu tashi ABAM-i assign sür külen, iba ordination mapa ya kanga dang junga parnoki inyaka arudagi, parnok nokdak dang asenoki angutsü saka parnok tenüng ni yamai zünga metetdaktsür. Reverend M. Asangba Longkumer, Senior Pastor, Kohima Ao Baptist Arogo, pa convener, aser Reverend L. Meren Kicho, Sapangya Baptist Arogo, aser Reverend I. Tushi Jamir, Dimapur Ao Baptist Arogo nungi, aser Reverend A. Pentang Longchar, Kensa Baptist Arogo, aser Reverend I. Yanglo, East Dimapur Ao Baptist Arogo nungi, ta parnok pungui, kanga dang meranga, ordination paper writing nungi tenzüker külen kanga dang junga anepalua inyaka arudagi arogo tenüng nung nenok ajak dang kanga dang pelar aser iba sentong nung atentsü asoshi nenok ajak kanga dang pelashishia agizüker ta asüba ibaji metetdaktsür. Tanü yangi koi nangka arua lir, tensa agi yamai dang melar asünungji, asenok aji aki ama longsua asenoki sentongji magiteter, saka Tsüngrem asenok den tena lir, anungji Tsüngrem atenba sentong nungji nisung ishika dang saka Tsüngremi asenok moatsütsü. Anungji nenok ajak kanga dang pela agizüker ta asüba ibaji metetdaktsür. Asenok arogo inyakyim nung aliba ama, shirangertem asoshi sarasademtsüba anogo lir tanü ya, anungji asenoki council membertem invite masüdang, Reverend Emily Jamir, Associate Pastor Dimapur Ao Baptist Arogo, pai shirangertem asoshi sarasademtsütsü pa dang mepishia asüngdanger. Ni asenok den laishiba ka azünger, ni ne sarasadem angashiogo, ni ne nüktsü nguogo, ajiang, ni na aneptsütsü, ibai Tsüngrem o lir. Temeim amangba purtem, na kong lir, koba yipten nung mejanga lir, koba hospital nung lir, idakji nai amangra Tsüngremi na aneptsütsü. Shirangba pur asoshi ni sarasademer. Tematiba nung aliba Kibuba Tsüngrem, nai onok nem mapang tajung moatsü nung kanga dang pela ne tenüngsanga. Tanep nai moatsüba mapang tajung nung, onoki na tushia ne tenüngsanga sarasademba mapang nung, ano onok timtem, khuret, shisa pulutema ajak bener arua ne tsüngdang toktsür, Kibuba Tsüngremi metemsüba taküm tilai amangba purtem asoshi sarasademtsüba nai angashitsü, langzütsü, iba tamang tulu nung, Kibuba Tsüngrem, iba tebur tajung anepdang shiranga aliba purtem ajak asoshi sarasademtsür, tanü alima tensa tamajung tashidak wara agi, alima sünga, alima rangben nung, miri jangsa aika hospital-i mesemi shirangba purtem lir. Kibuba Tsüngremi parnok ajak aneptsütsü, aser iba tashidak nungi alima kümzüktsü asoshi iba taochi ne dang meshia dang sarasademer. Ano Kibuba Tsüngrem, iba tashidak den raradang, doctor, nurses aser frontline workers tem shirnok lir, parnok ajak nai kümzüka, parnok teyari ajanga ano iba alima nung shirangba pur, taneptsü tulu, ne teyari tena angutsü, iba taochi ne dang meshia dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ano ozü Dimapur lima nung, aser Dimapur arogo züngsemtem, nisung koika, timtem balala agi shiranga lir. Nisung kar hospital balala nung timtema nünga mejanga lir. Taneptsü yimlar, ano pei kidang mejajateter, mejembiteter, mangashir, mangur ta asüba purtema aika shiranga lir, Kibuba Tsüngrem. Ano jentibur, pei temeimba kinungertem, temeimbatem, süadoker, menung rasüta, temulung shirangba purtema aika dang lir, Kibuba Tsüngrem. Nai item ajakji angur, nai meteta lir. Anungji Kibuba Tsüngrem, ne taochi onok dangi arung, aser nai shiranga aliba purtem, Laishiba nung sayatenya inyakbatem nai koda onok dang jungkaya adoka sayua lir. Nai aneptsütsü ta koda nangzüka lir. Ibaji alima nung aliba purong nung ataloktsü asoshi, ozü arogo purong nung ataloktsü asoshi, iba taochi meshia ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, nai anepjang, nai kongshiang, aser tesünep nung, tepela nung, ne tenüng asangtsü, aser shirang yipten nungi na angutsü, na ajurtsü, Kibuba Tsüngrem nai maneni dang yariang ni ta. Kibuba Tsüngrem, onok metemsüba taküm tilatemi ne dang sarasademba amajok mesüdaktsüidang, na nungi taneptsü tulu ngua, tanü iba ya onok asoshi tepelatiba anogoji asütsü nai moajang ni ta ne dang sarasademer. Item ajunga nung Kibuba Tsüngrem nai koda mulunger nai mulungba madangsang. Amen. Asenok timtem aika dang lir, mask akir distance maintain sa mentsübaji mapa tasak, saka tensa agi melar asünungji, tashi anga nenok ajaki yamaji inyakba asoshi, kanga dang pelar ta asüba ibaji metetdaktsür. Tanü seneptemer külen fellowship agütsü, anungji fellowship nung adentsübur shinok dang sashia lir, deacon board, council members aser ano tanungba purtem atalitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tang ordain asüsang aser ordination council member asenok dangi aitsü, anungji parnok aidang asenok ajaki nokdaka tadi. Amen tejunger. Tebur tajung temeshi anogo, Tsüngremer temoatsü tulu asenok den asangsang nung benarutsüba tamasa Tsüngrem tenüngsang tulu agütsür. Tanep yangi, tanü asenok tensa agi memela nung lokti ajak iba tekülem kidang senteper, koba ordination sentong lir ibai agitsü kanga dang yongya liasü. Ashiba ama tensa agi memela koika tekülem kidang arogo, koika pei kidang mener, aser tesem balala nung iba sentong nung tendaki, külemi longjemersa mesüka tanela nung ka ser külen iba sentong akiaodang tekülem kidang alir süshia, aser tesem balala nung mener iba sentong nung atener süshia kasa Tsüngremer temoatsü tulu agitsü asoshi sarasadema amentsü tamasa ayongzüker. Akümtsübua sanüker aser toklang tenzükertem, tanü Ordination Council Chairman-i anir Council membertem, aser ordain asüsang Iswati Aier kibong, adianu aser külem tesendapertem ajak dangi maneni Yisu temeim salem bener arutsür. Mapang kobi nung iba sentong tembangdir, Tsüngremer taochi nung iba sentong tembang aotettsü, Tsüngrem dang sarasadema amentsü maneni dang ayongzüker. Asenok aika ket nung iba sentong kar, saka tesem balala nung alirtem ket nung iba sentong peria makatsü asünung, sentong tarensen asenok den yamai zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo, Mr. Iswati, Principal, Discipleship Bible College, Ordination sentep sentong. Anogo 8 November, 2020, mapang 11 dang ako nungi. Tesentepdak Main Church, Tangkan. Ordination Council members, mezüngbuba nung Reverend M. Asangba Longkumer, Senior Pastor, Kohima Ao Baptist Arogo. Number 2 Reverend Elmeran Kicho, Sapangya Baptist Arogo. Asem Reverend Aitushi Jamir, Dimapur Ao Baptist Arogo. Pezü nung Reverend A. Bendang Longchar, Khensa Baptist Arogo. Pungububa Reverend Ayanglu, East Dimapur Ao Baptist Arogo. Sentong tarensen yamai lir. Sentong lenir Reverend Elmeran Kicho, o jembir Reverend A. Bendang Longchar. Number 1, ali ajungai memetet tashi. Ken number 270, Mr. Talimeren aser Mr. Chungshimanen. Number 2, lai zünga sarasademtsü Reverend Aitushi Jamir. Iba den number 3-ji marudang temoatsü tenla bendenba mapang agitsü. Number 3 nung temeja ken Mr. Tulu Longkumer. Number 4, Tsüngrem o Reverend A. Bendang Longchar. Number 5, ordination kuli, mezüngbuba nung arogo Mr. Yanger Imchen, Deacon, anabuba nung ABAM Reverend I. Yanglu, asem ordain asüsang Mr. Iswati, sentong 6, meshiteta ayuba mapang Reverend M. Asangba Longkumer. Number 7, O Yisu ni nangzüker, ken number 412, Mr. Talimeren, Mr. Chungshimanen. Number 8, tatem sarasadem Iswati. Sentong temoatsü asütsü ajaki sarasadema atatsü iba sentong metetdaktsür. Tsüngrem nem tenüngsang agüja, sentong number 1, ali ajungai memetet tashi, ken number 270, Mr. Talimeren aser Mr. Chungshimanen tang mapang agütsür. Kechiba Khrista indang shidi memetet tashi, sentsüwangshi alizüngi sangwajir tema tatar, tatem akaba tasüi tamangjirtem atatar, ali ajungai memetet tashi, kechiba Khrista indang shidi memetet tashi. Kanga dang pelar, Tsüngremi moajang. Sentong number 2, Lai zünga sarasademtsü, Reverend I. Tushi Jamir. Tanü iba anogo tulu nung asenok den Tsüngrem o ka azüngtsü asoshi shimtetba lai, Tanabuba Timoti tapu 2, tekong 1 nungi 7 tashi. Anungji kü chir, Khrista Yisu dak aliba taochi nung na tashi itang, kuli aika tsüngdang, nai ni nungi kechi tesayuba angazük, ano nai temulung lemtetba nisungtem nem iba tesayubaji yimla atar nisungtem nem iba tesayuba ayimokja sayutsü akokba nisungtem nem nunglokjang. Khrista Yisu temeranger tajung ka ama, nai kü den timtem aremang. Temeranger mapa nung alidang shibai temeranger ka Temeranger iba nung, taküm mapa nung, temeranger shiai iba akümli taküm mapa nung mepudaktsür. Ano asayar kati ozüngtem ama do metoktepra pa nem sempet magütsür. Aluyimer shibai merang inyaker, pai alu aruba shilem angutsü. Ni kechi ashir, aji shisang shisanga kechiyong Kibuba kechisana nung ne nem tangatettsü shisatsü agütsütsü. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Ni asenok den sarasademdi. Abraham Tsüngrem, Jakob Tsüngrem, Isak Tsüngrem, tanü onok Tsüngrem, na liasü, alitsü, aser teti taküm aliba Tsüngrem. Onoki na tushir, ne sentsüwangshitsür, O Tsüngrem na tamaren sang. Oba, iba sentong tulu asoshi, ne chirtemi, ne dang sarasadema ataogo, talisa mapang agi yang bentsür aru nungji, tanü alima ajunga, wara agi, shirangba mapang ka. Ajida saka item ajak nungjagi nai Kibuba kümzüker külen, tanü iba sentong tulu tajung agitettsü, nai maongka yimli agütsü nung, ne tenüng kanga dang asanger. O Tsüngrem, iba temeshi tenla kidang ajunga marutetaka tang iba mapang nung, Tsüngrem pei pei alidak, Kibuba na külemba mapang lir. Aser ne chir ajunga iba sentong asoshi ne dang sarasadema, Kibuba mena atataki, O Tsüngrem nai ne chirtem aochiangma ta onoki ne dang sarasademer. Atangji onok tashi maiba taküm asünung, Oba nai magizüktettsüsa langka dang alira, O Tsüngrem tang iba mapang nung nai onok ajak meshitetjang. Aser onok ne taochi langpang dangi arur Kibuba Yisu, ne taochi langpang nung onok merüktetjang. Aser ne Tanela Temeshi agi semdangang. Talisa tanü iba anogo tulu asoshi sarasadema ataba ama, Iswati, Principal, Disciple Bible College, pa taküm ne nem bendanga agütsüba, aser ne mapa asoshi Kibuba arishi tepeyong na tenzüktsü Kibuba nungloktsüba koba sentong renema lir. O Tsüngrem sentong ka nungi ka ta agiyonga aodang, Tsüngrem ne Tanela Temeshi tesemdangba tulu arung. Balaka Kibuba sentong nung shilem agirtem koika lir, aser ano ne chirtem koika iba tekülem kidang, aser ano pei pei talita Kibuba sarasadema mena lir. Ajunga Kibuba temoatsü angutsüsa nai semdangang mano ta, O Tanela Temeshi, iba sentong merenem tashi onok taküm aser iba mapang ajunga ne ka nung bendanga aja aser ne tashi ain teyari agi ne dang mepishia sarasademer, ya junga Oba, nai mulungba madang sang. Amen. Metetdaktsüba ama, temoatsü tenla bentemba ajanga Tsüngrem tenüng sangdi, Senior Pastor pa iba mapa jayangtsü nungloktsür. Sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, nai ozü ali meimchir, lenmang balala nungi jenjang balala nung moatsür, Kibuba ne temoatsü ma nung tanü onok len ania aruba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Ne dang külemtsü asoshi Oba nai maongka agütsüogo. Aser ne külemdang onok temulungjang tenla, taküm tenla, mapang tenla, shisatsü tenla den külemi, ano nai moatsüba rongsen nungi tenlatsüsa nai maongka agütsü nung, Kibuba onoki iba tenla bendener, ne terizüng dagi bener adur, nai iba rongsen agizükang, shirnoki ne dangi tenlar, Kibuba nai parnok taküm aser kibongtem, ano temaba nung ajungketa nai moajang. Yisu nem tenüngsang agüja ne teyari mishir Oba ne mulungsa. Amen. Sentong asem, temeja ken Mister Tulu Longkumer, tang mapang agütsür. Na temoatsüba Yisu, tang onok nem meyong lir. Na temoatsüba Yisu, tang onok nem meyong lir. Onok nem meyong kümdakjang, na onok aküm tongsang. Menen nungi nai kümdanga, onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipti. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipti. Tsüngremi moajang. Ken tajung pela kizüker, temeshi lai ka asenok den züngdi. Ephesa tapu 4 tekong 11 nungi 13. Aser temeshibur tenzükba mapa, aser Khrista temang yangluloktsü asoshi, tapensaba kümdaktsütsü. Asenok ajak tamang, aser Tsüngrem chir metetba nung kasa maküm tashi, aser nisung tain maküm tashi, aser Khrista tapensaba temang tasazükba maküm tashi, pai kar tenyar, kar ainkar, kar sayutsüngir, aser kar pastor, aser kar tesayur asütsü agütsü. Anitet tapu 28 tekong 41. Aser Aaron jabasotem asoshi, parnok sentsüwangshi aser tebur ajung asa, tula, peremlen aser kurang nai yangluang, aser itemji nai neti Aaron aser pa den par jabasotem dak semokjang. Aser parnoki putir mapa agi tenzüktsü, parnok dak tutsü mezüja bendanga agüja parnok meshiteta tokjang. Aser kodang parnoki sentep süki jagi dir, mesüra kodang parnoki temeshi taki anasa külemtsü asoshi arudir, itemji Aaron aser par jabasotem dak alitsü. Anungji parnok dak tai matutsü aser masütsü, aji teti asoshi pa aser pa dak jakzükbatem asoshi ozüng alitsü. Tsüngrem agi asenok moajang. Sentong pezü dang jagi aruti, Tsüngrem o, Reverend Ebendang Longchar, tang mapang lapoktsür. Akümtsüba aliba Senior Pastor Reverend Wati, Associate Pastortem, arogo nung tenzüker, tenzüklatem, aser iba ordination sentong nung atentsü asoshi amangba purtem koika, iba tekülem kidangi aita lir, aser channel balala nung mener iba tekülem nung temoatsü agitsü asoshi tekülem nung tendaki tamasa nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü iba sentong asoshi kanga dang sarasadema ataogo, aser Tsüngremi iba mapang tajung külemi longjemdaktsüba asoshi maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. 1990s mapang nung Ao arogotem nung youth directortemji onok 15 jika dang liasü. Aser tanü shiba ordain aser metemer Watiba pa Impur nung, Impur Baptist Arogo nung youth director inyaka liasü. Aser iba mapang nung ni ka bilemtetbaji arogotem ajak nung CY ta aser president idang anir aliba mapang ka, aser yamaji youth director ka ama Impur Baptist Arogo nung tenzüka aliba mapang ka nung pai drama ka, pai amatok asü, mamatok mametet saka pai drama ka, Nechi Taküm Tongpang Rara ta aser cassette ka adoker, iba jagi Ao lima arogotem ajak sünger drama otsü ayir kena tener ta asübang cassette ka adoker, iba jagi Ao lima nung aliba lanurtem jenti dang temoatsü anguba osang angashi. Tanü ni shinübaji, iba youth director mapa inyakba jenjang nungi, tanü ya Theological College ka nung principal tashi ajungketba asoshi, Watiba aser par kibong dang kanga dang pelar, tongtibang sano kinungtsü, seminary ka nung senzür, national, international ajak nung Tsüngrem osang bener, tanela nung samaba purtem jenti anir aruba, kibong ajungai Tsüngrem tenzüktsü jatetba, ano tali bendanga agütsü shisa asoshi, tanü iba sentong agitetbaji kanga dang ner kibong danga pelaba metetdaktsür. Tanü tensa ya asenok ajaki metet, aser iba tensa alima jenjang, tanü kechi aor, kechi inyaker, item ajakji asenok teka nung alima junga amer, alima rangben teken nung amer alir asünung, ni tanü asünga talokba otsütem ni mashitsü, saka Laishiba nung shia aliba amang, anüng ali süitemtsü, saka kü o mesüitemtsü ta shia aliba amang, Tsüngrem o teti asenoki azünger, Tsüngrem o teti angashir, Tsüngrem o agi asenok tamanger ka den metemdangsa asoshi kanga dang tongtibang ta ni angatetang Tsüngrem o agi dang asenok den mapang tasüka kiner. Tanep sarasadem, lai zünga sarasadembang asenoki angashiogo, tanabuba Timoti tapu 2 tekong 1 nungi 7 tashi züngogo, iba dakji ajemdaker ni asenok den mapang tasüka kiner. Sentong nungji mapang agüja mali, kima nungji noktaker, onok jembitepdang, kari minute 15 dang agiang mano, kari 20 dang ta, ai, 30 agiang ma ta onok jembitepogo, saka ni kecha melangzü, anungji mapang agi kobi ka yarir, iba mapang yari ni asenok den lemsateptsü sarasademdi. Temeim kodaker Tsüngrem, tanü iba mapang tajung, nai moatsü nung ne tenüng kanga dang asanger, iba sabang nung noktaker, yangi iba ne tekülem kidang, ne chirtem kuinaka lir, aser channel balala nung mener külen, tanü iba sentep nung tendaki, temeim Tsüngrem ajak den, ne taküm o agi lemsateptsü, aser yamaji lemsateptsü onoki ernemdang, Tsüngrem nai onok ajak semdangang, aser mapang kobi ka longjemer iba ne o agi onok moatsütsü ta tamang ka ne dang sarasadema tenzükdi. Tsüngrem nai onok ajak moajang. Khrista ajanger Tebu Tsüngrem nem bendanga agüja sarasademer oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanabuba Timoti tapu 2 tekong 1 nungi 7 tashi kanga dang jangja jangja züngogo, anungji ni kecha aji melepshili. Saka yangi asangur Timoti, tetsü ya Yudatsür aser tebu Greek nunger liasü, Timoti ya Paul sayutsüngir ajanga temulung meyipang, aser tenyar Paul teka melener asütsü asoshi Khristan purtem rongnungi Tsüngrem tenzüktsü atemang asang mezüja shiteta shimtepang tenzükerji Timoti ya liasü. Anungji tenyaba mapa nung Paul den külemi teyariteper ka ama, aser metemer ka ama, aser kanga dang temulung lemteta amshibang tenzüker, Tsüngrem metetba aser kanga dang tetemjen tenzüker ka liasü. Anungji pa dak Tsüngrem tanela aliba ngua Pauli timtem tesayutsü sayu o agüjang, Tsüngrem tenzükba mapa nung aniokba asenoki angutsü. Pauli Timoti dang, Yisu Khrista tsüngdang temulung lemtetang arogoji tenzüktsüla ta ajungshi, Tsüngrem o temeja tesayuba nungji akang akangang azütsüla ta ajungshi, Tsüngrem mapang inyakdang timtem takangshi tokrongtiang alashi, aser yamaji sensajang item timtem takangshi ajurutsü. Sakang item ajak aremzüker, taküm bentangang agütsür, Tsüngrem nem tenla agüjang mano ta shiba asenok angutsü. Iba dak alaka Pauli iba shiti nükjidong zülubaji arogo nung tiyazü tesayurtem anema zülu, alima temenen nungi pila kodaser takümtet angutsü, Tsüngrem temeim shisatsü, kodaser bushitsü, arogo nung ketdangsürtem parnok dak kechi kümala jakla sempet agütsüla ta zülu. Tatemsa Timoti nem nungloktsüba mapa ajanga arogo nung telok balala den inyaktsü indang zülu ta okila nungji tatsüka asenok den angajemtsü asoshi lemsateper. Tanabuba Timoti tapu 2 tekong 1 nungji Pauli Timoti dang, Yisu Khrista dak aliba taochi nung, tashi dang mano. Taochi ya, kecha kia asadangtsü makokba taochi lir. Shirnoki iba taochi ajangshiogo pari dang metet. Taochi agidang, temenen nungi tatok angur. Khrista dak aliba taochi agidang, teti tatem maka agütsür. Khrista dak aliba taochi agidang, arishi asenoktsür. Alima shi nunga taneptsü angur. Temoatsü balala angur. Aseni jangraba ajak atalokdaktsür. Ano item dak alaka aika, taochi, Khrista dak aliba taochi jagi mapa jenti inyakba asenoki meteta lir. Ano Pauli Timothy dang ashibaji, alima jabu jari, item jabu jari temenen agi na tendangtsü, na mesüzüker aotsü merangtsü, anungji item teraksatsüba lendong nungi kümzüka alitsü asoshi, ne taküm Yisu nem bendanga agüjang. Ne taküm Yisu nem bendanga agüjang. Tamang nung akang akang aliang ta Pauli tenzüker Timothy den jembiba asenoki angur. Temeim adianutem, kasa o jagi asenok tamanger den yamaji jembir. Tenzükertem den jembir. Sürabangla tang asen taküm tamang kong jenjang lir. Jenjang kong noktaka lir. 1970s mapang nung, Aolima, arogotem ajak nung, revival asenji tulu adokang, tesüngmangtsü Tsüngremi mapa inyakang, aser Aor nem sempet balala agütsübang, shin mangdangtsü asoshi agütsübang, mesürabang teka nung, taneptsü, ain agütsübang, tenarong nung, ola agi jembibang, tanela ola agütsübang, yamaji sempet balala agütsür külen, kidang kibong nung, alu nung, office nung, lenmang nung, kiyong nung, ajak nung, revival asen tashi ken tenang, sarasadem ola agi sünger, lemsa lemsa, pei aliba kiyong aser pei aliba jaka ajak, iba sarasadem ola aser asen tashi ken jagi, tesüngmangtsü temoatsü ngua liasü. Saka tanü, adianutem, item temoatsütem tuagi asenok samadaktsür külen, tanü temenen agi kokdaktsür aliba asenoki angur. Laishiba nungji ashir, 1 Timothy tapu 4 tekong 14 nung, shin o ajanga ne nem agütsüba, koba tanela sempet lir, aji sentoka tiyutsü ta dang shia lir. Anungji Tsüngremi agütsüba tanela sempet jenti aliba itemji sentoka meyutsü, ano Tsüngremer tanela temoatsü asoshi, tanela mapa jenti inyaka asen den shitsü kanga dang tongtibang ta ni asenok den shiner. Tekong 2 nungji, Pauli Timothy dang ashibaji, kuli aika tsüngdang, nai ni nungi kechi tesayuba angazük, kuli aika tsüngdang, nai ni nungi kechi tesayuba angazük, kechi nungloktsü, kechi angashi, kechi angur, yamaji nai liang, ta shia lir. Aser kasa oji kodang Philippi tapu 4 tekong 9 nungji reprangdangdir, kechisa nenoki kü dak angazük, tetezü Khrista dak angazük, aser agizük, aser angashi, aser angu, itemji inyakang, aser tesünep Tsüngremji nenok den alitsü ta Philippi tapu 4 tekong 9 nungjibo shia lir. Temeim adianutem, nungloktsüba ji asenoki, Tsüngremi nungloktsüba mapaji asenoki takok ngua inyakra sü masü. Tsüngremi nungloktsüba tenzükba wadang nungji, na aser ni inyakra sü masü. Angashiba ama, anguba ama, nai yamaji taküm jagi litetra sü masü. Asenoki ken jungjunga asen taküm nung bilemdangdi. Yamaji angashiba angubang, angazükba amaji asenok takümi litetra banglang, tesünep Tsüngremji nenok den teti alitsü. Ken dang masü. Sakang Tsüngrem o dakji lirabangla, Khrista dakji lirabangla, Tsüngrem tesünepji asenok den teti alitsü Tsüngrem o jagi asenok dang ashir. Ano Pauli Timothy dang ashibaji, nai temulung leptetba külem tenzükertem dang, tetezü kokertem, teamworktem, Khrista tesayuba tangar dang sayutsü asoshi parnok nem nunglokjang. Kati ka ta yaritepang, Tsüngrem mapa nung yariteptsü aser tenzüker kati tenzüker ka, na ya inyakang, ni ya inyakti, asenok külemi inyakti, aser nungloktsüba mapa ya asenoki takongba inyakti ta Khrista tesayuba tangar dang sayutsü asoshi parnok nemjia nunglokjang ta shiba asenoki angur. Tsüngrem tenzükba nungji hishikangshi timtem lir ta shia lir. Tsüngrem tenzükba nungji hishikangshi timtem lir. Saka item ajakji aremzüktsüla. Yisu Khristai alima nung arua agi, asenok meimchirtem den alidang, pa koda timatem, pa sensatsü, aser yamaji kangki tong tashi nung asenok menen alangzüktsü asoshi taküm bendanga azü tokshia kangki nung pa taküm agütsüba, pai asenok asoshi aremzükba amaji asenoki aremzüktsüla. Tanü linak aika nung Khristantem rishikangshiba asenoki angashir, paper nung angur, osangtsüsangtem, missionarytem, pastortem, aser Khristan kibong aika dang kar tepok dak ayur, kar tepseter, kar timtem rishikangshidaktsür ta asüba asenoki angashir. Saka Philippi tapu 1 tekong 21 nung shia aliba ama Pauli, ni asoshi taküm alibaji Khrista aser tasütsüji tajangzük ta shia lir. Iba tangatetba nung asenok item timtem tekangshi ajak aremzüka tenzüker kati alitsübaji kanga dang tongtibang. Pauli Timothy dang ano tiyazü tesayuba sülen mesüka maotsü asoshi tamang nung tashi ta liang ta jembiba asenoki angur. Anungji alima nung item timtem tekangshia ajurutsü, item nungi kümdanga alitsü asoshi Pauli Timothy dang ajungshiba asenoki angur. Aser Mati tapu 24 tekong 4 nungjia, shingaia nenok mashileni manidaktsütsü kümdangang ta shiba asenoki angur. Anungji item nungi asenok jempa alitsü kanga dang tongtibang lir. Temeimbatem, tanü asenok tamang nung tasü aitsü asoshi, aser temulung atangtsü asoshi, tatishitsü taküm asem agi metemdanga asenok den ni jembiner. Asübaji tekong 3 nung sepai ka taküm den atishiba, ano 4 nungji asayar ka taküm den atishiba, aser tatembangsa aluimer ka taküm den asenok tamanger tenzüker ka metemdangba indang asenoki idakji angur. Anungji tekong 3 nung Yisu Khristaji temeranger sepai tajung ka amang timtem aremzüktsü indang shia angur. Sepai ka asütsü atema tenüng züluka yur, kuli aika bentenerang oteter, aser kuliji kechisa ta süra bangla tar asadangtsü, tuku asadangtsü, temang anema alibang, doctor nungi medical fitness abentsü, asemtepa nung tokteptsü, written test asütsü, oral test asütsü, yamaji kuli aika bentenerang, agirang, ano iba den külemi injang nung kosem agidaktsür na tenangzükba agidaktsür külenang pa mesüra laji sepai ka ta akümba asenoki tenük agi angur. Tanü asen tenzüker metemer watiba, asen DABA, Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga, pa aser par kibong dak temulung lemteta bendanga agütsütsüsa junger tima ta DABA-i move asü. Aser apami aji ajak kasa danger külen, apamia hao shidaka ta parnok ya kuli agütsü. Aser pa den question aika süngdanga, idakji tezüluba yur, idakji tendanger, ABAM Ordination Council-i reprangdanger agütsütsü tim ta sür külen tanü iba nungji takok ngur kuli bentener külen ordain asütsü tetemsü akümba sentong asenoki agir. Sepai kati, ni joko asütsü ta metesübonga, sepai sübutsü sübur, wadangi abu süa aor, sepai kaji ozüng agi alentsü, ozüng nung shitak anidaktsü, yimya awashik meteta litsü, merük meju balaka litsü. Tulurtemi kechi shidir, koba mapang nung jadir, teti ernema alibang sepai. Kodang jadir, aotsüba ernema aliba sepai. Aji kanga dang tongtibang lir. Ni pastoral ministry nung aliba mapang nung, Deobar anogoka Tsüngrem o jembitsü sermon ernemer külen, tuang pulpit nung mena lir. Joko tanaben tsüngtsüng atemtsü minute ana sem ka dang lir. Asüba mapang nungji ni temangji tesüngmangtsü mejungi kümadok, saktsü nütsü atur, aser temangji metati ta aser, ta kanga meimpronger, iba mapang nung tsüngtsüng atem. Second bell temer külen ni joko nokdak, saka ni maremer, saktsü nüji odang atur. Ta asüji, asenoki iba tekülem tenzükang ken nemer pai kaji tendi. Asüba ken tener mena lidang, deacon pai iba tekülem bendanga agüjang, sarasademtsü asüngdanger ta ni shia yutsür, telok nokdaker joko ken atenba mapang, maremteti ni kimai alu. Ni kimai alubaji ngur, kü kinungtsü alu, arogo secretary ba alu, youth director ba alu. Ni lur joko atsü nungji metaloker saktsür. Ni joko tashi maka, ken to tentemer, sarasadem to tenzüker. Ni to ano metuteter. Kanga dang shisa pulur, ya koda asütsü. Tanü ni Tsüngrem o jembitsü ernema ayuba ya, koda asütsü Tsüngrem. Ni temulung nungji joko tesüngmangtsü rara ka adok. Yamaji kanga dang ni joko, kanga dang kü temangji mokokmin tulu ka kümadok. Idangji youth director ba jagi, ait ogo, na odang kidangi wor dang kidang wor rest sang. Ni agitsü. Ni agitsü. Na kecha shisa pulu. Na wor dang kidangji rest sang. Ait na yamaji nangzüktra bangla ni kanga pelar do. Taser ni secretary bai aser kübutsü teneti ni to mapanger kidang yao. Sarasadem atemtsü liaji youth director ba tur pai sentepji bendanga agi. Iba anogo sentep temer külen kidang yarur ajaki youth director bai kanga junga jembiogo, kanga junga jembiogo ta osangji aru. Temeim adianutem, asenok tenzükba wadang nunga yamaji terenemtet sepai ka nüngdaker. Kechi mapang nung, koba mapang nung südir saka, item ajak nungji agitettsüsa terenemjem sepai ka alitsü kanga dang tongtibang lir. Tanela nunga yamaji asenok iba lima nung kobi ka alitsü asenoki memetet. Anungji taküm aliba mapang nungji tanela jenjangji asenok renemtsübaji kanga dang tongtibang lir. Sepai katiba taküm nung tsükchir nem kodanga mepudaktsütsü asoshi, merangba ama asenok tamanger taküm shiai, alima temenen nem asen taküm mepudaktsütsü merangtsü kanga dang tongtibang lir ta asenoki iba tukong nungji angateter. Tukong 5 nungji asayar ka den asen taküm metemdangba angur. Aser asayar kati takok angutsü asoshi, Tetoktepba ajak nung pei sasa azüokteta alitsü kanga dang tongtibang lir. Aser asayar kati ground-i kodang idir, football ground sang, cricket sang, kechi ground südir saka uniform agir, ground-i kodang idir, ground nungji rules lir. Aser iba ozü kübok nungji dang asayatsüla. Aser iba shitak azüoktetang ozüngji nungji anidakang odang asayadir, idangjiang takok angur. Saka ozüng nung manidakba purtem, ozüng nung manidakba purtem, aser mazükba purtem, parnok yellow card agir, red card agir, aser ground nungi mintokba asenoki teti angur. Anungji asayar ka, taküm ka ama, Tsüngrem ozüng, Laishiba Tsüngrem o nungji tashi anga anidakba tenzüker taküm ka, aser tamanger taküm ka lidaktsüner. Tsüngrem o nung anidakba ajanga temoatsü taküm lenmang kotak tashi aniba lir. Tukong 6 nungji, aluimer taküm ka den, Khristan ka atishia metemdangba, tenzüker ka den metemdangba asenoki angur. Aluimer shibai meranga inyaker, pa aluruba shilem tajungtiba angur ta Laishiba nungji shia lir. Arem jidoka, leptoker, aser rongtoker, alu merükteta ali junga renemer, metsü proka yur meidaktsür. Aser iba sülen anagi pua, tsünglua agi aja metena, ano ai agi memoksatdaktsütsü asoshi, meranga aluimertemi inyaker. Ano iba mapang nung shiruru tapu balalai achibang, raksadaktsübang, item ajak timtema takangshi, item ajak nungi aremzüka inyaker külen senti süngjang aongtsü asoshi, ane koshi mechioker meranga inyakba ajanga, küm tatem nung, küm tepiyong peritsü asoshi, süngjang lijang tsük bentena ayuba ama, tamanger ka tenzüker taküm ka lidaktsüner. Aseni, tanela mapang meranga inyakba nung temoatsü jenti lir. Tanabuba Timothy tapu 4 tukong 8 nung, ni asoshi, temeshiba korang ochi o bendangbai kü nem dang masü saka shiri pa jungkai adokba dakji meimer parnok nemjia agütsütsü ta dang Laishiba nungji kanga jangja shia angur. Anungji temeim adianutem, tatembangsa tukong 7 nungji, ni kechisa ashir, aji Pauli Timothy dang ashiba, aji shisadanga, kechiaser Kibubai kechi sayana nung, ne nem tangatettsü shisatsü agüja lir. Tangatettsü shisatsü agütsütsü ta shi. Pauli Timothy dang, ni kuli aika bentena, ne dang shiogo, ni ajung shiogo, inyaktsü asoshi ni shiogo, itemji nai, ne temulung nung jojunga yur külen shisadanga, kechiaser Kibubai ne nem tangatettsü shisatsü agütsütsü. Temeim adianutem, Tsüngremi asenok nisung shia den jembir, tajung tamajung metettsü, ya machitsüla, ya majemtsüla, ya meinyaktsüla, ya inyaktsüla, tajung tamajung metettsü asoshi, Tsüngremi asenok nem shisatsü agüja lir. Saka asenoki yimba zü, taküm sidaktsübang, nung ta asüba inyakbang, asenok takümtem lir. Alima nung taküm ya, talangka litsü asenoki bilemer, saka taküm ya, ken lir malitsüba lima ka nung asenok lir. Kechiaser nenok taküm kechi, ken pika angur aser samaoba tangu, ta asenoki Laishiba nungjia tejangja angur. Anungji taküm alidang, tenzüker taküm ka ama alitsübaji kanga tongtibang, aser Tsüngremi nungloktsüba mapaji inyaktsü asoshi kanga dang tongtibang lir. Tanü lockdown sülen temesüba meim ozü shibülener aika adokogo. Ashi aor rakzük raktemer jenti adokogo. Rongsen nung kanga dang takoksa alugo. Sensakerbo alima nung melitettsüsa market jenjang tonga adoker. Oli aruli fair nung jenjang tonga adoker. Tsüngremibo arishi anogo asenok nem agütsür sür nung, iba temenen wara yagi, anogo shia, mapang shia, iba wara agi tepset yonga aor. Kar süsüta aser, kar tayatsüra agi aser, Khristantem taküm meliteti, linak aika nung taküm meliteti rishikangshir. Ano iba denji alima nung natural calamities, yimya agi raksadaktsüba, menüngnok, anentsü, tzümetsüng, yamaji aika agi asenok meküpanger tanü asenok lir. Temeim adianutem, iba ama tensa ka nung, tenzüker taküm ka, tamanger taküm ka, alima nung alidang, Tsüngrem mapa, Tsüngremi ozüng agütsüba nungji, nai aser ni anidaktetra asü masü. Iba lima sitemer lima ka, tatem aka, teti tepela lir. Iba nung anogo tanga mayir, takümtsü ayong teti ayamer. Otem partem, iba yimti jagi, itettsüsa asen renemshidi, temeshibo temajak senteptsü, Hallelujah, pai korang semtsütsü. Tebur tajung sentsüprang lima, yangji tajemba tejashi mali, yimdong hon agi menoka lir, temeshibo tema tenshidak li. Temeim adianutem, sitema aoba lima ka nung asenoka lir. Kotak nung tetita tema ka tepela lir. Ano kodanga mayir, kotak lima, takümtsü ayong teti ayimba lima ka, idakji tajepba tejashi mali. Yimdongshia hona kidang menoka lir. Temeshiburtem atenshia alidak lima, kotak lima. Adianutem, iba yimti jagi itettsüsa na aser ni tanela nung ken asendenshitsü kanga dang tongtibang lir. Pauli Timothy dang, sepai ka ama na tanela nung ernemteta liang ma nung, asayir ka ama na tanela nung, Tsüngrem ozüng tanela jagi na amokpanger liang ma nung, aluyimer ka ama, mapa meranga inyaker tatem nung, pei achitsü bententetba ama, tatem nung semchi semnur tashi iba temoatsü agitsüsa na aluyimer taküm ka ama liang ma nung ta Pauli Timothy den jembiba ama, tanü asenok amangba purtem den, aser Tsüngrem tenzükertem den jembir. Aser yamaji alitsü asoshi asenoki merangtsübaji kanga dang tongtibang ta iba o tatsü ajanga asenok den ayongzüker. Tsüngremi iba o ajanga tesendepra ajak talidang moajang. Amen. Tsüngrem o tulu pela kizüker, tenzüker Kibubai maneni dang moajang. Sentong number 5, Ordination Kuli, mezüngbuba nung arogo, Mr. Yanger Imchen Deacon, tanabuba nung ABAM, Reverend Ayanglu, asembuba nung ordain asüsang Mister Iswati ka sülen ka arua iba sentong agitsü mapang lapoktsür. Mister S. Wati asoshi, Dimapur Ao Baptist Arogo Kuli. Mister S. Wati, Tsüngratsü yimsüng nungi September 26, 1964 küm, Mister Sübongyanger Aier aser Missus Chuba Inlar kibong nung aso. Tenachir trok rongnung pa tanabuba lir. Pa 1976 küm, Tsüngratsü Baptist Arogo nung baptia, Khristar arogo nung züngsem aküm. 1984 küm Khupulung Government High School nungi class 10 pass asü. Aser 1984 nungi 88 tashi Clark Theological College, Aolichen nung Bachelor of Theology azüng. 1988 nungi 90 küm tashi Impur Baptist Arogo nung Youth Director inyak. Iba sülen 1990 nungi 93 küm tashi Eastern Theological College, Jorhat nung B.D. azüng. Aser 1993 küm Discipleship Bible College, Dimapur nung lecturer mapa nung join asü. Mapa teinyakdak nung, 1998 nungi 2002 küm tashi Eastern Theological College, Jorhat nung Master of Theology renem, aser tang tashi Discipleship Bible College, Dimapur nung tenzüktaki. Mister S. Wati, Missus Imtichungla Longchar, Tsüngratsü yimtsüng nungi, Mister Martsüba aser Missus Benang Angla Chaladen, December 27, 1991 küm, kibong aküm, aser tenanem jabaso ana. Mister Imliakum aser Mister Imusanen moaja lir. Discipleship Bible College nung tenzükba mapang tepiyong, Dimapur Ao Baptist Arogo kübok tenzükba mapa balala nung küm 27 tashi yaritepa arudang, pa taküm aser kibong nung arogoi, tanü tashi kecha tashishitsü makai, kanga temulung lemteta inyakba angur. Anungji iba den Lai o tesayuba aser tenzükba wadang balala nung arogoi temulung sa lir. Item kulitemji ajanga, Mister S. Wati ordain asütsü tetemsü ta tanü November 8, 2020 anogo nung Dimapur Ao Baptist Arogoi kuli aser Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung kuliser Temjenyanger, Deacon. ABAM Ordination Council kuli. Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga Mister S. Wati ordain asütsü mepishiba kuli agütsü nung, ABAM Church Advisor Board ajanga ABAM Ordination Guideline nung agüja aliba ajak nung temsa angu nung, ABAM Executive Committee ajaklen reprangdanger Ordination Council ka shima, parnok nem tim lenmangtem nung tetendangba agitsü aser temsa ngura ordain asütsü nungloktsüba ama Mister S. Wati, Lai tesayuba nung, Lai ratet aser tamang tangatetba nung sayutsüngiba aser tanela aniaruba nung, lenisüba den alima nübur jenjang metetba den aser kibong taküm item amala ajaklen tejangraba aser terenlok ajita nung ordain asütsü junger ta kuli agütsür, kuli agütsür Reverend I. Yanglu. Kü kümtetdakba Yisu Khrista, shibai ni temenen nungi alangzük, aser tekümtet agütsütsü asoshi, kangki tonung asü, aser shibai ni metemsü taküm ka saka pa tenzüktsü asoshi aja, pa tenüng asanger. Ni Mister Iswati, Christian kibong ka nung aso, aser ka tsüraburi Laishiba, aser Christian taküm liba liru tesayuba nung sayua anitet. Ni tanur aser lanua mapang nungi Christian activities balala, child telok ama, Sunday school nung, aser youth ministry balala nung shilem agia aru. Khrista ajuruba kuli, 1976 küm, Süngratsü Baptist Arogo nung revival akaba mapang March 26 anogo nung, ni Yisu Khristaji ka kümtetdakba ta agizüka, temenen tatok angu. Aser June 6, 1976 küm, Mister L. Sashi, pastor ajanga, Süngratsü Baptist Arogo nung, baptia Khrista nung, Khrista arogo nung züngsem tajung ka aküm. Chilia Tsüngremi ni shimtetuku, shimtetsüba kuli ka kar. Tsüngremi ni shimtetuku, jatetuku ta memetet pa mapang ka nung, 1979 küm, küm tesadang nung, ni school-i maotsü ta ser anen. Ka tsüraburi school-i kanga aotsü ajungshi. Saka ni joko kechi südir saka school-i maotsü ta hopta ka shi arur külen, kenep ka tsüraburi chitem tila ka temtsür, yangji aon tila ka yanglua inoktsür, na school-i modi sar bangla, alui wor, alu nung ai pangtena libaji olda sa mipa inyakra tokang ta ser kübui ni ailu yok. Yimer ajakiba mapang nungji, mai pulu inyakba mapang asü. Saka kübui ni luti lu yok. Anungji, iba alu nungji yimer shinga mali kiseng pa nokji kanga azüng meyaka, alu inyaker külen ni taküm tepiyong yamai dang asü nungbo majungtsü. Tashi ni school-i ha aotsü ta mipa toker. Kü tsürabur dang ni atu school yang oti ta ser, tasüngnep nungjagi school-i aotenzük. Ibaji mataloka asü asübo school-i jagi tanaben maoka asü asübo tanü ni yangi noktaka malitsüba liasü. Tsüngremi jiliari nemtsüba tenzüktsü asoshi. 1983 küm, Dimapur-i class 10 azüngtsü asoshi, January 2 alu. January 2 alur külen metemertem yimteta school ya aoba mapang nung, metemer tia kar maka, onok telokji, tera samaru teloka asü. School-i junga maor, class nung junga matener, ta senzüba mapang ka asü. Tesayur karibo school nung aodangja kanga school ji disturb asüba agi nenokbo imli bilema sutia kiang daha mapang shia onok dang shia shi. June 2 tashi, Dimapur nung Government High School nung zünger külen July 2 summer vacation, Dimapur, summer vacation yimdaki atu. Summer vacation ji temer külen, joko Dimapur alutsü mapang nung, ni kütsü kübu na dang, ni Dimapur-i malutsü, ni Dimapur Government High School nungji mazüngtsü, ni kübulung nungang azüngtsü ta shi. Jokoaji enrollment ajak Kohima ya yoka toker liasü. Kanga insist asü saka ni malutsü ta ni Dimapur jagi joko melunü aküm. Anungji Arituba Kohima oa agi transfer yanglur külen joko Kohima, Dimapur Government High School nungi Kobulong ni high school-i transfer yanglu, class 10. August ita tatembanglen join asü. Join sür külen ita ana asem ka lir, ita kashi lir külen selection test agütsü. Selection test nungji, tekolak kanga tajung masü asüji, subject ana nung pass asü. Subject ana nungbo single digit angu. Tanüngba nungjibo fail aji, 11.23 angu. Iba mapang nungji Pakümji tesayurtemi, shirnoksa selection test agütsü parnok ajakji final appear asütsü atema qualify asütsüba nung ni aten. Ashiko Dimapur nungji dang class 10ji azüng asü nungbo, ni class 10 selection test jagi selection test ji matenteter liasü. Aji sür külen 1984 küm, joko aji 83 nung selection nungdo pass sür külen, 1983 Christmas New Year mungtekur külen, 1984 January 6 nung, February 11 nungi exam agitsüba lia final. January 6 nung ni kindang kaket ajak bentener, ni Tsüngrem dang tongmelang ka sarasadem. Kibuba, taküm ya ni class 10 ya pass süra bang, ni theology azüngtsü ta tongmelang ka sarasadem ka kisüng. Aji sür study tenzük. Final exam agütsür külen, pass asütsüji ni ya meimlar, kü tsürabur ya meimlar, metemertem ya meimlar, tesayurtem ya shinga ya meimlar. Result la tokogo ta asüdang, panüji ni alui wadok. Pass masütsüji sür result ji ata kecha mata. Alu nungi adokdang, metemertemi, nabo pass süogo, onokbo fail süogo, onok aji süngratsü imda nungi, onok classmate ji, onok 10ji ka shi liasü. Kü den nisung ka dang pass asü. Tesayura mamanger, ni pass asübaji, ni ya mamanger, metemera mamanger, ta mamangi, mark sheet arurang metetsür, ta ta. Tia ka pass asür liasü. Iba pass asübaji ajanga, Tsüngremi ni pa tenzüktsü asoshi jatetba ajanga, selection test nung subject ana nung dang pass aka qualify asütsü. Aser yamaji tesayurtemi aser ni ya tena mamangaka matric ji pass asü. Tsüngremi ji lia pa tenzüktsü asoshi jateta renemtsüba ajanga. Matric pass asür külen January 6 nung sarasademba tewa ama adoker. Ni ya kechi azüngtsüji ta rataba mapang nung, April 15 ao nung, Tsüngremi kü den pumang nung jembi. Tambur kati aruagi kü dang tebui, techir sentsüwangshidaktsüogo, techiri tebu sentsüwangshidakjang ta kü den jembi. Anungji, saker külen, ai, ni Tsüngrem dang, ni January 6 nung matric pass süra bang theology azüngtsü ta nangzükba do, shitak ni theology azüngtsü ta aser, kütsü kübu na dang, choka nung mena lia oja, oba, ni theology azüng ya otsü ta asüdang, kübu kütsü na, taoksa agi pelela süta ajep. Kübu kütsü na sarasadem ka alibaji, meim sarasadem ka, ozü jabaso jalatem rongnungi nisung katibusa na tenzüktsü atema nai jatetang mano, renemjang mano ta sarasadema liasü. Kü tsüraburi, ni theology azüngtsüji kodanga, theology zünga Tsüngrem tenzüktsüji kodanga meimla. Aji meimlaba osang tajung ka asü. Anungji ariteba, iba sülenji theological study tenzüktsü asoshi Clark Theological College nung wagi theology azüngtsü tenzük. Aser yamaji CTC nung temer külen Impur nung youth director mapa inyak. Aser iba sülenji BD azüng alu, BD temer külen Clark Theology, Discipleship Bible College nung atoagi join asü. Kümishi ka lir külen ano M.Th azüngi EDC salur külen yangji zünger temer atu. Ano, tenzükba süki olushitsü asoshi Tsüngremi moatsüba kuli ka. Kibong akümtsü asoshi sarasadema ataba mapang nung, Tsüngremi chatepba tetsür ka, Tsüngremi asa tangar dak alaka moatsüba tetsür ka, Tsüngremi kü nem moaja. Kü kinungtsü Imtijungla den, December 27, 1991 küm, kibong aküm. Kinungtsü Imtijungla majuru ka asü asübo, ashiko, tanü Tsüngremer wadang tenzükba nung, iba jenjang ya tonga metenzüktetia lila. Saka, kü den külemi tongpua pua, kü dang nungibo pa yang ni asoshi tali sarasademtsür, pa yang ni asoshi ni yang tali ajungshir, ni yang tali ajungketsü meranger ta asüba agi, Tsüngrem tenzükba wadang nung tang iba tashi takok ngua tenzüka arur. Tsüngremi tenzükba wadang nung süki olushitsü atema kinungtsü tajung moatsü aser tamang nung, tenyaba wadang nung, abelen tajichi ama külemi amteper inyaktsü, Tsüngremi moatsüba asoshi tenüng asanger. Iba den külemi ano, Tsüngremer wadang tali süki olushitsü atema, jabaso ana Tsüngremi imli aküm aser imosanen moatsü. Jabaso tambusang imli aküm, Tsüngremi ano, külemi, Tsüngremer wadang nung full time inyaktsü atema, pa jateta, theology zünga, tang M.Th azüngba mapang lir. Aji agi kibong rangpeni Tsüngrem tenzükba nung, ano full time inyaktsü jateba asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Aser jabasoi, Tsüngrem tenzüktsü asoshi, tsürabur tsüngsü nung jajatsü asoshi, yamaji decision agiba atema Tsüngrem tenüng asanger. Jabaso tanubusang, imosanen, theology mezünga kasa. Tanu asangwa mapang nungi, Tsüngremer activities tanela wadang balala nung tejangraba ka, taküm bendanga agüja, praise and worship ministry balala nung shilem tajung agia, mazüngi inyakba atema, ozü kibongi Tsüngremer wadang inyaktsü asoshi, ozü kibong ya mezü ja shimtet ani ta asüba ajangshir aser iba kuli agütsür. 2000 küm M.Th temer külen, atur külen, tenzükba wadang nung ano temelenshi ka nüngdaker ta meteta, tenzükba wadang tashi ishitsü nüngdak ta angateta, yangji ajangshiba kuli ka. 2000 nung M.Th temer atur külen, metemer kinungtsü, aser kinungertemi, metemertemi, doctorate aotsü atema kanga jungshi. Aser iba mapang nung, ni metemer dang, kinungtsü dang ashibaji, minimum degree karabang theological education ji ni atema aji teperi. Saka tenzükba wadang nung tashi aitsü atema, joko tanela temeshi degree dang bushitsü tamasa nüngdaka, ta ni bilemer. Ta shir ser külen, kinungtsü keneti taküm teba sarasademer. Iba mapang nung prayer center aika maliasü tanü amai. 2000 küm, kena süti mapang nung, continue prayer center, Tzümiyu lenwagi, yangji hopta ka, kena mezüng prayer center nung amung. Yangji tanela temeshi ajangshia, tanela temeshi inyakba kanga, jangratema munger külen, kidangi mibaru. Ita ka na lir külen ano, Jati Prayer Center-i dry fasting agitsü atema hopta ka atu. Yangji tesüngmangtsü tanela anointing agi, tanela temoatsü ngur külen alu. Aser yamaji, tanen makai kija sarasadem, kidang lumia sarasademba, 10 nü, 21 nü, 7 nü, 41 nü, 40 nü tashi, ta sarasademba itemji ajanga, Tanela Temeshi agi ozü kibong dak kongshiba, ka taküm dak kongshiba, amshiba ajangshia, Tsüngrem tenüng asanger. Yamaji ka taküm nung, Tsüngrem tajaba, Tsüngremi sayaden ya inyakba, Tanela Temeshi agi mushia süngdaktsüba, item kulitem ajakji ajanga, ni Tsüngremi shitakba pa tenzüktsü asoshi jatetogo ta ni amanger. Aser yamaji iba kuliji asenok den lemsateper. Tsüngremi asenok moajang. Kulio tajungtem pela shisa agizüker. Sentong 6, meshiteta ayuba mapang, Reverend M. Asangba Longkumer tang mapang lapoktsür. Khrista nung temeim sentepa aliba amangba purtem, tanü tenzüker Mr. S. Wati, Principal, Discipleship Bible College. Tsüngremer temeshi tajaba asoshi bendanga ayuba mapa, Tebu, Techir, aser Tanela Temeshi tenüng nung, amangba purtem ajak tsüngdang kuli asütsü tenzüker. Anungji ajaki pei mulung nung Tsüngrem akümtsübua sarasadema adadaktsüner. Tenzüker Mr. S. Wati, na Tsüngrem tsüngdang aser amangba purtem ajak tsüngdang ordain asütsü asoshi nokdaktsü mepishir. Aser tang ano kinungtsü aser chirnurtema nenok kong lir idakji nokdaktsü mepishir. Iba den arogo purtem ajak tenüng nung yangi deacontem koika lir, parnok ajak pei menden nung nokdaka atatsü mepishir. Arogo madak Kiburji Yisu Khrista. Arogo tashi ta aintsü aser yangerloktsü asoshi, Tanela Temeshi ajanga amangba purtem nem tanela sempet balala agütsür. Aji oda tanü tenzüker S. Wati, ne dak Tsüngremi shimba tejangja angu nung na ordain asütsü mapang tenzüker. Ne mulung nung kanga sarasadema atatsü mepishir, aser ano tetsü anir tanurtem koika nokdaka lir, nenok ajaki Tsüngrem tsüngdang ajemalua sarasadema atatsü mepishir. Taküm tepiyong Tsüngremer wadang nung alidang, pei kangki apur kena mati Khrista sülen tashi ta anidaktsü asoshi, ABAM-i renema aliba tamang tenangzükba tang iba mapang nung, tenzüker S. Wati-i telok ajaki angashia iba tenangzükba ya azüngtsü tang pa nem mapang agütsür. Ordain asütsü tamang tenangzükba. Number 1. Ni Yisu Khrista ka Kibur aser Kümtetdakba ta amanger. Aser tekümtet tejangja akaba tamang agi meteta lir. Anungji ka arishi piyong, ka kangki apur kena mati Yisu sülen anidaktsü. Number 2. Ajak madak tamang tesayuba tematibaji Laishiba, aser iba tesayuba dak amanga, tashianga, Tanela Temeshi nem ka taküm ajunga bendanga agütsür. Kü nem nungloktsüba temeshi tenyaba mapa nendaka inyaktsü. Number 3. ABAM yimten kübok aser ABAM ordination tetuyubai akinaba ama Tashi anga ordain asüba taküm ka ama alitsü. Aser ni aibelenra kü dak nungi ordination agintsü mulunga lir. Mr. S. Wati, 8/11/2020. Aji oda, arogoi kuli tajung agüja, tenzüker S. Wati, ordain asütsüsa mapa agi bena arudaktsü nung, Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung, deacontemi, ABAM-i renema aliba tenangzükba nung sign süogo. Ibaji tang ni telok tsüngdang azüngtsü aser tatem nung deacontemi hao ta langzütsü asoshi mepishia asüngdanga atar. Ordain asüdang, teinyakdak arogo kuli, ordain asütsü kuli sa temeshiba nung ABAM nem agütsü, iba arogo tenüng nung deacontemi yamai nangzüker. Mezüngbuba nung, ABAM ordination tetuyuba nung agüja aliba arogo shilem kechisa lir, ajak nung tashi anga inyaktsü. Number 2, ozü arogo nung tenzüker shiba ordain asür, pa den arogo teinyakba mapa ajak nung, akümtsübutep nung, temeimtep nung, aser tamang nung ama litep tajung alitsü. Number 3, ozü arogoi tenzüker ordain tenzüker ka ama, pa aser par kibong tim tashi nung, tanelaren aser temang nüngdaktem ajak nung yariteptsü arogo tenüng nung deacontemi nangzüker asü. Tsüngremi nenok ajaki nangzükba ama moajang. Tang idaki kinungtsü, tanurtem aser deacontem nenok ajak amentsü mepishir. Tang idaki teka nemeta sarasademba mapang agitsü. Anungji tenzüker S. Wati, na Tsüngremer temeshi mapa asoshi meshiteta ayuba mapa inyaktsü asoshi, kangki tsüngdang ajemalua mokrema atatsü ni mepishir. Tenzüker kangki tsüngdang mokrema alidang, tang iba mapang nung Ordination Council membertem ajak pa meketa nokdaktsü aser pa asoshi sarasadem mapang agitsü. Sarasademdi. Temeim Tsüngrem, idaki ne tenzüker ajemalua mokrema alidang, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, Tanela Temeshi tenüng nung, Oba ni ne dang sarasademer. Tanü iba putu nung, ainkartem mali, aser tenyartem mali, saka Kibuba, item mapa pelenzüka inyaktsü asoshi, nai Kibuba ne ainkar jenti ne, ano tenyartem jenti nai shimteta lir. Aser item rongnung, Kibuba Yisu idaki ne chir aser tenzüker, S. Wati, nai shimtet, saka ano tanü balaka, Kibuba ainkar o bener külen, aser Kibuba tenyar ama, tenyaba mapa tulu bener külen, Oba asen den shia ne wadang nung nokdaktsü. Onoki külemi longjemer, ne nem pa taküm bendanga yutsür, O Tsüngrem, na yimli bilema pa nem tashi tasen agüjang, anema aliba taküm nai moajang, arishi nai agüjang. Atangji memetetba Kibuba timtem kar dang alira bangla, O Tsüngrem na yimli bilema iba mapang nungi tenzüka, nai ne tenzüker, Kibuba Iswati, bendanga akiang ta Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, Tanela Temeshi tenüng nung, ni sarasademer. Temeshi kodaker Tsüngrem, nai nisungji kecha litsü majung ta meteta, kibong tenteta toktsü, Eden teki nungi tenzüker, kibong tenteta arudang, iba jagi na dang tali sentsüwangshitsü, Tsüngremer liba liru, Tsüngremer sentong alima nung jungkai atoktsü, Kibubai tenzüka toktsür külen. Putu ka nungi ka, melentepa arudang, iba kibong ajanga, Tsüngremer kibong jungkai atoka. Alima nung, kibong aikati, Tsüngrem tenzüka, ne yimli asoshi inyakba angudang, na tesüngmangtsü Tsüngrem, ali pokdang nungi, ibai nai rajema, tanü tatembang putu tashi liyonga arudang, ne tesüngmangtsü mapang ngua pelar, aser tenüngsang tulu agütsür. Nai mezüja shimtetba, ne tenzüker, aser kibong, nai moatsüba jabaso, nai moatsüba kinungtsü, parnok ajak teka amteper, tesüiba anogo, mapang ajak nung na tenzüka arogo. Balaka ano, iba kibong ne yimli asoshi, mezüja shimteta ayuba anogo. Nai mapang tajungtiba benarutsüba angudang, konang, tetushi, aser aküm ajak Kibuba nem agütsür. Tanü nungi tenzüker, iba kibong ajanga, ne mapa nung tali aoa, aoa inyaka aotsü. Ne tenzükertemi, iba kibong maneni ne nem bendanga toktsür. Na maru tashi, aser alima nung arishi anogo tembang ama ao tashi, tesüiba anogo ama, iba dang nungi tali, ne mapa nung noktaker inyaka aodang, par kibong ajanga, samaliba tanelatem jenti maneni, ne dang ya ni arutsü, arishi anogo moajang, anema tokjang mano ta, Yisu teka nung ne chir kibong bendanga tokja sarasademer. O Tsüngrem, Dimapur Ao Arogo, nai shimteter külen küm 67, ne sentsüwangshi nung nai ani aruba, aser Dimapur Arogoi nai mulungba kechi inyaker, aser tanü oba nai kechi mulunger, aji angateta ajiteta Dimapur Ao Arogo inyakdang, ne sentsüwangshi tali abensadatsür. O hallelujah. Iba arogo amang nung tesangwa melen tulu ka ama lir. Jenti, just jenti, iba arogo ajanga ani arutsüogo. Iba arogo maneni Kibuba Tsüngrem nai moajang. Ano Kibuba Tsüngrem, sanükri anir külen, koika toklang tenzükertem lir, deacontem lir, aser ministry balala nung tenzükertem item ajunga bangla ne temeim tao jajanga Kibuba aniama. Iba arogo kotak tashi ne sentsüwangshi Kibuba Tsüngrem nai aniang maneni moajang. Khrista Yisu ajanga mepishia sarasademer. Oba Tsüngrem, küm 36 tejaktang, nai kü taküm na tenzüktsü asoshi jateter. Tang tashi nai Kibuba na tenzükba wadang nung kena mati. Nai kü taküm amshia, nai moatsüba, item ajak asoshi na tenüng asanger. Talisa tanü anogo ano, tenzüktsü asoshi jatetba dang masü saka, tali Kibuba ano na wadang tuluba nung inyaktsü asoshi meshitettsüba mapang Iba mapang, nai Kibuba iba maongka ka nem agütsü nung, Oba jemalua, na tenüng asanger. Elijai, Elisha madak Kibuba, na meshitettsüba, tutsü mezütsüba ajanga, Elishai anüsü agi Kibuba, na Tanela ain, tuluba nung amshia, na wadang inyakba ama, tanü iba temeshitettsüba ajanga, na Tanela sempet nai koba ka nem moaja lir. Itemji ano tali, anüsü agi tuluba timba amshia Kibuba na wadang inyaktsü, ajemalua ni na dang nangzüker. Antiok arogo nung, Saul aser Barnabas, arogo tamburtemi, Kibuba mezüja, bendangertem asoshi Kibuba, na tenyartem asoshi mezüja shimtettsüba ajanga, talima, tanü alima ajak nung Kibuba, na osang tajung prokshia, bendangertem ajak Kibuba na chir kümdaktsüba ama, tanü yangi ABAM aser DABA ajanga Kibuba Tsüngrem, iba tanü ordination moatsüba, tutsü mezütsüba, meshitettsüba ajanga, Kibuba nalari na wadang tuluba nung, awa awa inyaktsü asoshi Kibuba ni ajemalua, na nem teka taküm bendanga agütsür, aser Kibuba na dang nangzüker. Yisu tenüng nung, nai Kibuba, ne temoatsütem na Tanela anointing temeshitettsüba sentong nung, nai Kibuba iba maongka agütsü nung tenüngsanga, ka taküm bendanga kecha Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba bendangsang. Amen. ABAM ordination tetuyubai melaba ama tenzüker East Wati Aier, temeshi mapa nung masü tashi tenzüktsü tetemsü ta angu nung tanü November 8, 2020 ni Reverend M. Asangba Longkümer, iba temeshi mapa asoshi nungloktsüba ama, Tebu, Techir, aser Tanela Temeshi tenüng nung, East Wati Aier, Reverend ta ajatsü sangdonger. Asenok ajaki iba ya pela agizükdi. Anungji tang nungi ajaki Reverend East Wati Aier ta ajatsü, pa nüng zülu ajak nung amshitsü, tim akümtsübo ajaki agütsütsü, aser ajak nung ordain nübu ka ama amshitsü, ibaji amangba purtem ajak dang sangdonger. Tang idaki ABAM-i certificate ka renema lir, aser ibaji ni telok tsüngdang zünga sayutsü, aser iba sülenji Reverend East Wati Aier pai agizüktsü asoshi asüngdanga atar. Ao Baptist Arogo Mungdang, ABAM, Impur, Nagaland. Ordination Certificate. Tsüngrem tenzüker East Wati Aier, taküm nung tarak maket, aser Tsüngrem tenzükba mapa nung tetemsü ta ajiteta, Kibuba mapa asoshi bendanga agütsür. ABAM-i ordain süjang ta Dimapur Ao Baptist Arogoi kuli agütsü nung, Ordination Council-i tenzüker taküm, tamang, mapa, lai tesayuba aser Baptist Arogo tamangren nung tendanger kuli ajak shitak angu nung, tenzüker taküm arishi tepiyong kibong ajungai Tsüngrem tenzüktsü bendanga agütsüba temaitsü, iba kuli kaket ABAM-i tanü Kibuba küm 8 November 2020 nung agütsür. Executive Secretary, ABAM Yimbur, Mokokchung, Nagaland. Chairman, Ordination Council, ABAM Yimbur, Mokokchung, Nagaland. Tang ano ABAM-i Reverend S. Wati nem kangki ka, iba ya kangki noksa ka renemja lir aser iba ya inoker külen pa taküm nung, Tsüngrem tenzükba nung, khuret tuluba nung, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshitsü iba ya agütsür. Tang ano idaki ABAM-i ano laishiba ka Reverend S. Wati asoshi renemja lir. Laishiba ya ordain tenzüker ka asoshi tematiba tashi aser ain, authority and power. Laishiba nung yamai zülua lir. Laishibaji Tanela Temeshi apokja züluba Tsüngrem o, tamang aser tamang mapa asoshi tematiba tashi. Tanela nung sama alirtem Khrista dangi aniarutsü, santem mesütsü, aser alima yanglushitsü nokone tajungtiba. Iba laishiba nem ne taküm anidaktsütsü, aser temeshi tenzükba mapa nung tongti leniba ka kümdaktsür masü tashi, ochi shia tashi anga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü ABAM-i Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung agütsür. Iba meshiteta ayuba sentong ya tembanga ni asenok den sarasademer. Tematiba kodaker Tsüngrem, na onok den aten nung onoki ne tenüng asanger. Ne temoatsütem Kibuba onoki jangja jangja metet nung Kibuba nem tetushi konang sentsüwangshi ajunga agütsür. Reverend S. Wati aser par kibong tenzükba wadang nung ano maneni Tsüngrem ne sentsüwangshi asoshi ajungketer nai amshiang. Kibubai Reverend S. Wati na moajang aser na nüka liang. Kibuba pa tejak ne dak yalokjang aser ne dang yimli bilem sayuang. Kibubai ne dak sakloka ne nem tesünep agüjang. Item ajak Yisu tenüng nung bendanga agüja sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Iba sentong agitsü asoshi, taba nung senior pastor ya anir amangba purtem, Ordination Council chairman ya anir membertem, aser ordain asüba Reverend S. Wati Aier aser par kibong, ano amangba pur ajaki iba ama tensa ka nung sentong tulu koma koda tembangtsü ta sarasadema ataogo. Asenoki sarasademba Tsüngremi teti langzür asünungji, shisa puluaka, tanep ter tesadang ako nungi tenzüker, iba mapang tashi Tsüngremi sentong tajungtiba nung takokba nung tembanga ni aruba Tsüngrem tenüng sangdi. Tarutsü nung, shiba ordain aser kibong, moaja sarasadema toktsüba ama, Tsüngremer yimli asoshi, maongka, Tsüngremer yimli asoshi, len sayur maneni sa inyaka aotsü moajang ni ta nenshia metetdaktsür. Sentong tenet dang jagi aruti, O Yisu, ni nangzüker, ken number 412, Mr. Talimeren aser Mr. Jungshimanen. Moaja aser tenüngsanga iba sentong tembanga Reverend Iswati Aier sarasadema sentong tembangtsü asüngdanger. Oba Tsüngrem, nai iba lima nung, na o atang inyaktsü asoshi, atemzüka aser mela aliba ama, Kibuba Tsüngrem, ABAM ajanga, tapa arogo nung, Kibuba, na o atang tuluba nung, aoa inyaktsü asoshi, koba tanela sentong tulu nai Kibuba onok nem moatsüogo, ya asoshi na dang kanga dang pelar na tenüng asanger. Tanü iba sentong ajanga, na onok dang, Kibuba, taküm aliba Tsüngrem ta, na onok dang shungkai tukogo. Iba sentong ajanga Kibuba na tenzükba wadang nung, ne Tanela Temeshitettsüba, tutsü mezütsüba ajanga ano Kibuba, na yimli tuluba yanger ta Kibuba onoki tali jangja metetogo. Iba sentong ajanga Kibuba ano, ne tenzükertem, jatepba dang masü saka Kibuba, ano tali bendanga agütsüshiba ajanga, O Tsüngrem, Tanela wadang tuluba nung, Kibuba takok ngua inyaker ta onoki jangja metetogo. Yamaji tanü nungi tenzüker Kibuba, onoki na wadang, tali bendanga kecha tenzükba wadang nung, na Khristar arogo tuluba yangertsü nai moajang. Sentong sarasadema ataba, ajak takok tajung nung nai tema ani aru nung Oba na nem konang tetushi tulu agütsür. Yangi atenertem ajak Kibuba, temoatsü ngudaktsü nung na tenüng asanger. Iba temoatsü ya Kibuba ano maneni onok taküm nung, onoki benshia aotsü aser iba ya onok asoshi teti tajungshiba asütsü nai moajang. Na temoatsü tembener Kibuba na temeshia kümbok toktsüti. Tebu Techir Tanela Temeshi tang aser teti, onok ajak den tena liang ta, Yisu tenüng nung tenüngsanga moaja sarasademer nai mulungba madangsang. Amen.